Mba'eichajoitépa hína che angirũkuéra, che hentekuéra ikatúma ñaime jey ñandive ko árape ñañomongetami hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñamoñepyrũngo kuri ñañomongeta la Ñandejára Reino de gracia ha de gloria. Péro ko'ág̃a pe de gracia ñande jaikuaa jaohasáma, Jesúsngo ja ohóma yvágape. Ha oĩrõ guare ko yvy ape ári ojedespedikuévo la idisipulokuéragui ningo ha'e omombe'u va'ekue mba'éichapa la ijeju jeýta la por segunda vez. Ha iñinteresánte la ñahesa'ỹjóramo ko Hechos capítulo 1 del 6 al 11-pe omombe'u ñandéve péicha. Umi oñembyaty va'ekue Jesús ndive oporandu chupe, Ore Jára, ko'ág̃apa remopu'ã jeýta Israel remisãmbyhy? Errestauráta pila rréino de Israel ko'ág̃a, ko'ág̃a erresusita rire? Jesús he'i chupekuéra, Peẽme nda'ejái peikuaávo mba'e árapa térãpa araka'etépa oikóta umi mba'e che Ru oheja va'ekue ipoguýpe. Ah, interesante. Ñandejára poguýpe oĩ hína araka'épa la ojehúta la establecimiento del reino de gloria. Ha ha'e he'i ha'ekuéra oma'ẽ jave pe yvágare ohechávo mba'éichapa Jesús oho mombyry, mokõi kuimba'e ijao morotĩ asýva ojechauka ijykerekuéra ha he'i chupekuéra, Peẽ Galileagua, mba'ére piko pepyta pema'ẽ yvágare? Upe Jesús voi, upe Jesús voi oĩ va'ekue penendive ha ojehupi va'ekue yvágape, ou jeýta pehecha haguéicha oho. Ajépa iñimportánte kuaa ko detalle. Hetángo pérupi opensa Jesús outaha ñemihápe. Pévape he'i chupe hikuái rapto secreto. He'i ko'ápe los apóstoles omaña la yvágare hína he'i. Ha omaña la Jesús jejupi rehe. Ha Jesús he'i chupe, Péva ni che ndaikuaái, el Padre ñoitỹvo upéva oikuaa araka'épa che aju jeýta. Así que ani peẽ pejepy'apy upévare. Pepytáta Jerusalénpe, perresivíta poder ha upéi pehóta petestifika Jerusalén, Judea, Samaria, hasta lo último de la tierra he'i chupekuéra Jesús. Ha ko'ág̃a, ya que ha'ekuéra opyta quebrantado, omaña la yvágare hína Ñandejára ombou mokõi hembiguái, mokõi ángel, ojajaipa. Ha he'i chupe, Mba'éiko peẽ Galileo, mba'éiko peẽ Galileagua la pemañaha hína la yvágare? Pe Jesús pehecha oho amo yvate, pe pehecha haguéicha chupe oho upéicha jey oúta ha'e pende rekávo. Así que la Jesús jeju jeývo ndaha'emo'ãi en secreto che angirũ. Pe iñimportante jaikuaa, opavave jahecháta, péva pe téma ñañomongetamiéta ko'ẽrõ. Así que iporã ñande ani jaheja ma'ãvéva ñanembotavýtei kóva ko asunto. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñande ñahesa'ỹijo ko iñe'ẽ porãite ha pe he'ihaichaite ipypénte ñande jaguerovia hag̃ua. Ñandejára tanderovasa ko árape, mi estimado hermano y amigo.